twebwe dufata ko atamatora yabaye, ndabisubiremwo ndabishimangire, nta matora yabaye, turacari mu biganiro turindiriye ko bagaruka, mugo ntibazogora tubwira ngo tuvuye mu nzego nshasha kuko siho twari turi, kuko nta bantu b'abarundi babwirizwa kwihariza kino gihugu, nta bwoko bw'abarundi bwiza kwihariza kino gihugu, nta mugambwe n'umwe bwiza kwihariza kino gihugu kituraba twese, bone kituraba twese. Hageze amatora no kuvuga gutora amapolitike agenda kurongora ico gihugu, nugutora abashira mu ngiro ayo mapolitike, bisigura rero ko hakeneye imigambwe myinshi, atari ya migambwe wewe wakoze ushira mu kwaha kwawe ngo ntimuvuga rumwe kandi muvuga rumwe, mugabo kabigira nka politike ngo uhenda makungu ngo urimo uragira demokrasi naho n'umugambwe umwe uri ku butegetsi ubandanye ivyawo. Ibyo rero twebwe ntiturabana, ubwo ruhendo turagwanse, ayo mategeko izo nzego zava muri ayo matora zoba ari inzego zabo dufata nka zimwe za mbere zari zihasanzwe. Burya twebwe dufata ko habaye inzego nshasha, dufata ko ari za zindi nyene, ni za zindi nyene, kuko ibyo abakuru b'ibigo badusavye tubwiriza kuvyubahiriza, ni kuvuga tubwirizwa kuganira, tuganira byo nyene bari badusavye ko tuganira, ni kuvuga gushiraho umwuka mwiza, hanyuma impunzi zigataha, ibigwanisho bikavanwa mu gihugu, hanyuma tukiga ingene tubogora kino gihugu cacu, aho kwa mumenga ari hakarwi karimo karatoroka kuko gafise ivyangombwa ubu kugira ngo ahende abanyagihugu, kugira ngo babandanye ya politike y'ubusuma n'iy'ubwicanyi. Twebwe rero tugeza ngaho tugavuga tuti turindiriye umuhuza, ubu byose biri mu mwe y'umuhuza, turindiriye ko aza tubwira ingene turi buganira, kandi ntidushaka tukazana bishasha ahera harya nyene twari tugeze kiriya gihe, akazana bishasha ntitwemera.